Buatlam a cur an ul do Calonley go bhfuil siad cóhachtach, agus go bhfuil a gúid thuirmí táhachtach. Sin a dúirt Kamala Harris an céad bheanna tawa ina lasúachtarán ar na Stát Aontaithe, agus tá na focail spragúla seo fíor. Mar ara, tám tiomanta do comhanas na man. Téann sé chun tearbha don phobal ar fad. Tá tul chun cin déanta ach tá tuile le déanamh. Tá mar roinse ag obair go cruach chun ról na man a chur chun cin sna réimhsí agsúla atá faoin ar gurram. Tacaíonn muid le Sounding the Feminists agus an ceoláras náisiúnta tríd ar gláir éire Ildánach. Seo clár 5 bliana ag tá ag taú le cur chun cin na man mar ceoltóirí agus mar commodóirí. Le Gradam Markovich ón Górla Alín tá saothar nua ag teacht chun cin a léiríonn ról na man i stair na hÉire. Agus tá cothramíocht inscinne mar phríomhcuid de folasí nua ceoananas na Córla Alín. Inar Johnscoil Scanán, tá muoinú breise ar fáil do leirú scanan a cothíonn ranfartaíocht na man mar scríbhnóirí agus stúrthóirí. Sa sport, tá scéimine a haicíonn le mná páirrta ghlacha ag gach level agus ís. Curann ar Gláir Capital agus Trealamh Sport luach breise ar thugraí a haicíonn le ranfartaíocht na man. Trí sport ar an curta ról na man chun cin ó bhun go hard level. Policy mórthachas chun taú le scoth lú clasathe san arbh. In Arnall an Ceol tá go leor ar bhun. Mar hampla, táimid ag teach le Ireland Music Week agus First Music Contact ina níoreachtaí ranfartaíocht na man in imeachtaí ceol a dheasú, agus muid ag taú leis an tógra domhanda Key Change. Tá údaras créalacán na hÉireann gníomhach I gcur chun cin ceoananas na man in éireann. Tacaíonn a bhlean gníomh le ranfartaíocht na man I gláir ar nós na scéime fuama agus físe. Mother leis an néaltach, bunaíodh líonra fearna na man an údaras na Gaeltachta le déanaí, chun furbairt garmacha na man I meas na fearna a hacu, agus cur le feiceálaach na man. Reictáilfaí údaras na Gaeltachta imeachtaí do lá idirnáisiúnta na man, plé ar léifeacht inscinne agus imeacht iarúil de cuid líonra na man ina measc. Níl sa bhéid seo a cuid beag den obair a táirsiúil chun ceoananas a chur chun cin sna thárnálacha faoi mo curam. Tám tiomanta don níos mó a dhéanamh, agus tá ról agéin ar fad san iireacht seo. Níl neart go cur le chéile.